سلام حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. ونقول لكم المشتركات الجدد اللي تلحقوا الجدد اللي تلحقوا بنا، السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي. Donc bonsoir mes amis, j'espère que vous allez bien. Alors comme on est toujours dans le thème du kebab et du riz turc, donc je vais vous faire du pain turc. Pour ce pain, les ingrédients sont très faciles. Il faut avoir 2 verres et demi de farine tamisée, une cuillère à soupe de levure de boulanger, levure sèche, une cuillère à soupe de sucre, une cuillère à soupe de graines de sésame pour la pâte. Donc, je vais mettre la farine, les ingrédients secs. Je vais rajouter un demi-verre d'eau, un demi-verre de lait. بون خياتي نسيت باش نقول لكم بلي الوصفه فيها مغرفه تاع ملعقه زيت نباتيه. دونك نديروا كاع المقادير. شوفوا انا فصلت البياض عن الصفار واستعملت البياض. هي الوصفه ما فيهاش بياض، انا درت البياض باش يجيني الخبز اكثر خفه، والصفار نخليه باش نحمر به الوجه تاع الخبزه تاعي تاع البيتزا التركيه. Donc n'oubliez pas de rajouter une cuillère à soupe d'huile végétale, c'est très important. Alors, et pour le blanc d'œuf, vous pouvez le mettre ou ne pas le mettre, c'est facultatif. Moi j'ai laissé le jaune pour la dorure et j'ai mis le blanc ici. N'oubliez pas de rajouter une cuillère à soupe de grains de sésame. Et bien mélanger. À ce moment-là, je vais rajouter un demi-verre de lait tiède et un demi-verre d'eau. دونك لموا الخبز ديالكم. هذا الخبز ما يسحقش يتعجن بزاف، ساهل. تحبوا ديروه في البيتران، ديروه في البيتران ما كاش مشكل. Donc ramassez votre pâte avec le lait et l'eau. Il faut pas trop pétrir. Si vous avez c'est-à-dire si vous avez un pétrin, vous pouvez l'utiliser pour le pétrissage. 5 à 10 minutes suffisent largement. Sinon vous le faites juste avec la main. Donc il faut bien mélanger les ingrédients secs et liquides. Et ramasser la pâte. La pâte doit être collante. Donc la pâte تاعنا لازم تجينا تتلاصق. Mettez une cuillère à soupe d'huile végétale ou d'huile d'olive pour ramasser votre pâte et enlever l'excédent de vos mains. Donc استعملوا مغرفه تاع زيت زيتون ولا زيت نباتيه باش تنحوا هاد الزياده اللي في يديكم وتلموا العجينه تاعكم وخلوها ترتاح لمده نصف ساعه حتى يضاعف الحجم تاعها. Donc après laissez reposer votre pâte pendant une demi-heure jusqu'à ce qu'elle double de volume. بون ها هو الخبز تاعنا بعد ما خبر نحبطو ودوك نوري لكم كيفاش لازم نديروها طويله، ما نديروهاش مدوره. دونك انا هكذا شفتها في المطاعم التركيه. دونك فواسي ما بات كي ا لوفي. Je vais la rabaisser et je vais former le pain. Vous allez voir comment je vais faire. دونك هذه هي. دونك شوفوا كيفاش نفتحوها. رفدوها غير بالعقل باسكو لاباط تكون طريه. استعينوا بشويه زيت في يديكم، افتحوها مليح، خلوها تزيد تخمر مره ثانيه وبعد تشوفوا كيفاش نديروا لها. دونك انا بقات لي شويه عجينه، ولا عندكم سنيوه كبيره ديروها وحده كبيره على جهه وعرضوها ايتو. دونك فواسي مون بان اي لا دوزيام. بون ها هو الخبز تاعنا بعد ما خمر. دوك شوفوا كيفاش ندير. دونك فواسي مون بان après l'avoir laissé pendant un quart d'heure. Regardez, je vais procéder comme ça. Bon, j'ai oublié de vous dire, on a besoin de 2 cuillères à soupe d'eau et 2 cuillères à soupe de farine. Je vais mettre mes doigts dedans et je vais faire comme ça, vous allez voir. Bon, voici mon pain. Donc, il faut faire la même chose dans tous les sens. Donc, toujours mouiller les mains avec le lait et la farine et faire... c'est-à-dire comme ça. Donc bon, on va rajouter des grains de sésame et on va le mettre au four préchauffé à 180-200 degrés Celsius. Entre 180 et 200, ça dépend si le four est ventilé ou pas. Ça va prendre 15-20 minutes maximum. Donc هاو الخبز ديالنا بعد ما درتي سباتيه في الحليب بلوتو في 2 مغارف ماء مخلطين مع 2 مغارف فرينه، ونثقب كامل الخبز ديالي بلي دوا توجور بلي دوا تاعي، وندير دوكا الجلجلان وندير jaune d'œuf من الفوق ونديرو في الفرن. Bon, n'oubliez pas de badigeonner de jaune d'œuf. J'ai ajouté une cuillère d'huile, j'ai bien mélangé pour la dorure. Il faut bien appuyer avec les doigts. شمخوا يديكم مليح بالخليط هذاك هكا.
بون هاو الخبز تاعي بعد ما طاب، شوفوا شحال يجي طري. دونك voici mon pain. Celui-là je l'ai à la sortie du four, je l'ai badigeonné avec un peu d'huile d'olive, avec un pinceau, à l'aide d'un pinceau. Et celui-là, je l'ai laissé nature. Donc, il est vraiment léger, tendre. Vous allez voir, je vais le servir avec le kebab, le shish kebab. Vous allez voir comment je vais faire. Donc, أنا نحطو دوكا مع الشيش كباب. دوك تشوفوا كيفاش نحطو في صحن التقديم وكيفاش نقطعو. شوفوا الخبز شحال يجي طري. قطعوه بهذه الطريقة بالطول هما يقطعوه هكذا.